Narhaq sher. Aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ma. Zaqmar-euq garkawv Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan deuq nae khar boftaq-euq byanlar taef-a. Aqyawf-anr aqcawq-euq tsawrjeuq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, naqgha uir uir-aer yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq duqkhaq khavshaeq. Aqyawfmaf aqyawf-anr diq nar-awr diq saef taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur aqyawf tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq yashir mae laer siqnya-eu khawf, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur lar gar yamawr ngae, Sanqpaq mae laer aer-aer yawmuiq-aer ha-euq mae. Saqlaq-or, nawq-euq zaqlanr deuq-anr taqlawq ghaq lar deuq naeq-awq. Ngar nawmaf-anr aqdirma-anr aernaeq nya. Tsawrhaq heudeuq ciqcur jawr nar, khaqlo deuq gurlar taef-a. Yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-eu dawqpae irkeuv-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaq-eu mirnae ngoer-eu mae. Aqjox-aer ghae-awr nae, sarlaevni yajawr-eu jeq-anr iqnan nawr siqnya lawnmr-anr yawmuiq mae. Aerkhawf, nawr maqmawr nya-eu beu. Miqyaer nawq-anr hawle pyavle aryamq-anr, nawr maqsiq-eu mirnae nawq-anr muir-eu deuq nawr jawr-eu tiqjawq jawqlanr-awr, yawqpaw navluf nawq-anr lofjawq-awr arnan keuvle taef-a. Aqcawq nawr hawr-eu nawq-euq lafkhoer jawr-eu zaqdeuq-anr mirtsaq-anr dini siv byov-awr gawrtaq-euq khaqlo tiqsiq khoertav tiqsiq maqbi javni lavbyov jir taef-a.